nie wchodzą. Tak. No myślę, że Marian jakieś koleżanki masz. Ale jak zwykle nie tym razem. Marian na krawędzi. Kupiłem sobie dzisiaj bardzo fajny rower. Mariusz, ale pojechałeś na jednym kole. Cały zielony z tyłu, lampa jest czerwona. Jeżdżę po polach i po okolicznych drogach. Kolorowa i porowa. Warunkiem. I porowa. I porowa. Pewnego popołudnia rowerem przez pole. Brakło mi powietrza w moim tylnym kole. Szukam pompki mojej pompki, ale pompka jest zepsuta. Orzesz kurde jego belek, chyba znowu pójdę z buta. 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 Kupiłem sobie dzisiaj bardzo fajny rower. Ma on bagażnik i siodełko kolorowe. Jest cały zielony z tyłu, lampa jest czerwona. Jeżdżę nim po polach i po okolicznych drogach. I porowa. I porowa.